Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus na. Zoo siab uas hnub no kuv tau tuaj sib ntsib lossis ntsib peb nyob rau saum YouTube no. Kuv yuav tuaj txog nrog peb sib tham txog rau tej xov xwm uas nrov lossis xov xwm uas kub heev rau tam sim no. Ob hnub no kuv tshawb fawb pom lossis uas qhib xov tooj qhib xov xwm saib thaum twg ces tsuas pom tej kev uas sib cav sib ceg thiab sib foob sib foom hais lus phem nkaus xwb, tsis muaj ib yam dab tsi twg yuav los txhawb tau kuv lub zog li. Ob hnub no tus kab mob los tab tom nrov ua rau sawv daws ntxhov siab qees, nkaum hauv tsev lossis tsis xav mus ua dab tsi rau nram tej tab laj tej nroog li lawm. Ces nyob hauv tsev no los tsuas pom hais tias Hmoob txoj kev phem uas muab neeg lub qe nthuav mus thoob plaws txhua txhua qhov xwb. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los mus nrog peb sib tham txog me ntsis tej teeb meem lossis tej uas xov xwm ntawm tus muam Dej Nag thiab nws ob niam txiv tau tso tej yam uas tsis raug ntsej raug muag rau peb haiv Hmoob. Yog li ntawd ib tsoom Hmoob sawv daws, ua ntej kuv yuav los mus tham txog peb ib tsoom Hmoob lossis tsoom phooj ywg uas los nyob rau saum YouTube lossis los ua YouTube. Muab hais tias peb Hmoob, peb cov Hmoob uas los mus ua tus YouTube no ces yeej yog ib co txawj ntse txawj hais lus, tiam sis ua cas peb tsis txawj los mus qhuab ntuas rau ib tsoom Hmoob lossis qhuab ntuas rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa kom peb tig los mus sib hlub sib pab sib txhawb lawm yav tom ntej xwb. Tab sis ob hnub no peb Hmoob muaj ob qhov uas ua rau peb Hmoob no tsis to taub li. Tus kab mob twb yuav tsis tag los tseem muaj ib qho uas ua rau peb sawv daws sib cav sib ceg lossis sawv daws muab ua tso rau yam poob ntsej muag loj tshaj plaws nyob rau saum YouTube no. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj yuav tuaj mus tham me ntsis txog rau peb ib tsoom Hmoob uas peb tus YouTube peb pheej mus muab luag tej duab lossis luag tej video uas tsis raug kev raug cai coj los mus xiam rau ub rau no, tso rau ub rau no kom tus neeg ntawd poob ntsej muag, tus neeg ntawd plam thiab tus neeg ntawd puas tsuaj mus. Tej yam zoo li no nej xav seb puas zoo, puas yog ib qho zoo thiab puas yog ib qho yuav pab rau peb haiv Hmoob vam meej. Tiam sis yog ib qho uas ua rau peb lub npe Hmoob phem, lub npe Hmoob tsis zoo, ua rau luag lwm haiv neeg ntsia peb qe qe thiab ntsia peb tsis yog ib qho zoo. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los mus hais thib ib ces yuav los mus hais rau peb haiv Hmoob lossis peb ib tsoom Hmoob uas nyob rau saum YouTube, cov uas nyiam nyiam muab tus muam Dej Nag thiab nkawd ob niam txiv cov duab lossis tej video uas nkawd tab tom ua niam txiv rau saum txaj saum chaw coj los mus tso rau ntiaj teb pom thiab paub. Ib tsoom Hmoob sawv daws, koj thiab kuv peb puav leej yog Hmoob ib yam nkaus. Koj pom nkawd ua tej yam uas tsis raug ntsej raug muag thiab ua tej yam uas rhuav plhu tsis ncaj ncees li no rau saum, qhov uas koj yuav ntuas nkawd thiab koj yuav txhawb pab nkawd kom nkawd tig los mus ceev faj thiab tsis txhob ua li no ntxiv, ces yog koj mus muab nkawd ib tug duab tso rau hauv koj tus YouTube qhia nkawd, txhawb nkawd, pab nkawd thiab tsa nkawd sawv kom nkawd tig los mus ua neeg ncaj ncees thiab neeg tsis txhob ua li ntawd ntxiv xwb, ces twb txaus twb zoo lawm. Tab sis koj mus muab nkawd tej video uas nkawd tab tom ua li ntawd coj los mus tso yam tsis raug ntsej raug muag rau hauv koj tug thiab, ces zoo li koj phim nkaus nkawd lawm thiab. No no ces kuv muab xav xav, nws tsis yog ib qho zoo, ib qho uas yuav ua tau peb haiv Hmoob vam meej lossis txawj ntse, yog ib qho uas peb tab tom muab peb haiv Hmoob rhuav ua kom peb haiv Hmoob puas tsuaj. Dhau ntawd mus, tom ntej no peb tej tub tej ntxhais tsis yog tag rau nkawd xwb, tseem yuav tshuav coob tshaj plaws Rau qhov lub ntiaj teb no vam meej zuj zus tuaj, tej kev phem kev qias no yeej yuav fuam vaj loj zuj zus tuaj. Ces yog thaum peb muab tej no tso rau tej tub tej ntxhais, luag mus saib pom ces tej tub tej ntxhais tsis noog koj lus li na. Lawv pom tej no ces lawv niaj hnub mus saib tej no ces thaum kawg lawv mus ua tej yam tsis zoo zoo li no, ces koj hais tsis tau lawm. Es peb yuav qhuab ntuas thiab yuav cem, yuav muab nkawd cem me ntsis los tsis yog ceev, tiam sis qhov tshwj xeeb tag nrho peb txhob muab daim video no tso rau hauv. Es peb tsuas yog tso tej tus nyuam duab uas kom luag tej paub hais tias yog nkawd xwb, ces koj yuav qhuab ntuas thiab yuav qhia yuav txhawb nkawd kom nkawd txhob raug kev puas tsuaj vim nkawd yeej yog Hmoob thiab. Es tib neeg ntiaj teb no yeej tsis muaj ib tug ncaj ncees li, txhua txhua tug yeej yog neeg txhaum thiab ua li ntawd loj hlob mus rau yav laus xwb. Tus neeg uas tsis txawj tej yam zoo li ntawd lawm ces yog tus uas ruam tshaj plaws. Txhua txhua tus yeej txawj, kuv ntseeg hais tias nej cov uas nej tso rau los nej yeej txawj kawg nkaus li, thaum nej ua mas nej tseem phov loj tshaj li nkawd phov no thiab. Tiam sis thov twb pab sawv cev no nkawd thov kom nej muab nej tej video ntawd tshem tawm hauv nej tus YouTube mus. Es nej yuav qhuab ntuas nkawd ces zoo li kuv hais, tso ib tug duab kom paub meej hais tias yog nkawd xwb ces nej hais nkawd, ntuas nkawd, cem nkawd, kom nkawd tig los mus ua neeg zoo, lossis nkawd tig los mus ceev faj es tswj nkawd tus kheej tsis txhob mus ua tej yam tsis ncaj ncees lossis tej yam uas tsis raug ntsej raug muag li ntawd rau peb haiv Hmoob. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog li txuas ntxiv mus kuv yuav los mus hais rau ob tug muam Dej Nag thiab nkawd ob niam txiv. Qhov no kuv tsis yog yuav cem neb, yuav tsis yog yuav muab neb thuam lossis yuav muab neb ua mus rau txoj kev puas tsuaj. Tiam sis zaum no kuv pom hais tias neeg ntiaj teb no los muab neb hais yam uas neb nyob tsis tau li lawm. Yog neb siab tsis ruaj tsis tawv ces qee zaug tsam neb ho xav yuam kev mus ua tej yam uas muab yus txoj sia no txov pov tseg twb muaj. Ces kuv xav los mus txhawb neb lub zog li no. Tam sim no neb tsis yuam kev twb yuam kev li no lawm. Qhov no twb tsis yog neb txhob txwm tiam sis muaj neeg phem los mus nyiag rau neb cov video no coj los mus tso rau saum YouTube lossis tso rau saum Facebook tej xwb. Ces neb yeej tsis xav kom muaj li no tiam sis neb muab thaij tseg cia rau hauv neb lub koob thaij ces neeg los muab nyiag tau. Yog li ntawd neb txhob rawm maj tag kev cia siab, txhob rawm maj poob siab. Ua tib neeg nyob, yus tsuas paub hnub no tsis paub tag kis, tsuas paub chim no tsis paub ib chim xyov nws yuav tshwm dab tsi rau yus. Es neeg ntiaj teb no txhua txhua tug yeej txawj ua li ntawd, tsis muaj ib tug twg hais tias yuav tsis txawj. Tus tsis txawj los mus ua li ntawd ces yeej yog tus uas xiam hlwb lossis tus neeg uas nws lub hlwb no tsis ua hauj lwm lawm, ces nws thiaj tsis paub mus xav txog tej ntawd xwb. Qhov uas neeg ntiaj teb muab tseb ua dau ua dig li no, twb yog vim lawv pom neb yog lossis koj tus kheej kiag yog ib tug uas nrov, yog ib tug nas ej hu nkauj ntxheev zim nrov thiab yog ib tug nas ej uas ntsej muag zoo nkauj thiab hais lus los zoo, ces luag khib siab, luag thiaj muab tso li ntawd thiab xwb los koj txhob poob siab, txhob rawm maj tag kev cia siab. Es kuv los ntuas koj me ntsis, koj yuav tau ceev faj yav no mus tau yav saum, ceev faj txog tej yam zoo li no, thiab koj yuav tau tig los mus hais lus zoo rau ib tsoom Hmoob es thov kom sawv daws tsis txhob muab koj tej video ntawd coj los mus tso ua dau ua dig no, es thov txim thiab ua sawv daws tsaug. Hais lus zoo xwb es koj tsis txhob tawm los mus hais tej lus phem foom. Nco ntsoov hais tias kev foom nws tsis yog ib qhov zoo. Tam sim no peb nyob rau tiam tshiab tiam 21, lub neej tam sim no nws tsis zoo li thaum ub uas koj foom ces luag yuav ntshai koj tias tsam koj foom luag es luag yuav khaum li ub li no. Kev foom no yog ib yam uas ua rau cov neeg phem, cov tub sab tub nyiag coob tshaj nyob rau hauv YouTube, haj yam yuav los nrhiav teeb meem thiab los muab yus ua ntxiv mus yav tom ntej, ua rau yus haj yam muaj kev txaj muag kev puas tsuaj ntxiv xwb. Tiam sis yog koj tig los mus hais lus zoo thiab los mus thov txim rau sawv daws kom txhob muab tso ua dog ua dig li no es leej twg tso lawm los xij peem es ho muab lawb muab tshem tawm mus. Thiab ib qho ntxiv, neeg yeej tsis muaj ib tug twg ncaj ncees. Tib neeg ntiaj teb ces yeej txawj ua tag nrho, txhua tug tsuas yog tsis muab thaij tso rau saum YouTube xwb. Yog li ntawd koj txawm txhaum lossis ua tej yam tsis raug ntsej raug muag li no lawm los xij peem txhob rawm nyuaj siab, txhob tag kev cia siab, txhob txhawj txhob ntshai. Tawm los mus thov ntiaj teb lossis tib neeg haiv Hmoob kom sawv daws txhob ua li ntawd. Ceev faj peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Txuas ntxiv mus kuv yuav los ntuas rau peb ib tsoom Hmoob. Peb ua tib neeg nyob hais txog txoj kev phem lossis txoj kev ntawd ces yeej txhua tug yeej txawj ib yam nkaus, tiam sis nco ntsoov tsis txhob muab thaij tso rau hauv koj lub phone lossis koj lub YouTube, tsis txhob muab thaij tso rau hauv koj lub xov tooj ib zaug ntxiv. Koj muab thaij tso rau hauv ces koj tsis paub hais tias hnub twg hmo twg koj lub xov tooj ntawd yuav poob es luag yuav khaws tau thiab luag yuav pom saib pom koj tus duab lossis koj tej movie zoo li ntawd. Ces tau tus zoo khaws tau ces luag muab lawb pov tseg, tiam sis tau tus phem tus neeg tub sab ces luag muab coj mus tso tawm ib yam ze no koj no ces yog ib yam uas txaj muag thiab tsis raug ntsej raug muag rau lub ntiaj teb. Tseem yog ib yam uas txhaum cai rau hauv YouTube thiab, ces nws tsis yog ib qho zoo. Es nco ntsoov, yog peb thaij rau ib co tsis raug kev raug cai rau hauv, lossis thaij tau ib yam uas tawm rau lub ntiaj teb yuav txhaum lossis yuav ua rau poob ntsej muag, ces peb tsuas yog saib tag thiab muab lawb muab, li Nyab Laj hais muab xuav pov tseg xwb, tsis txhob los mus muab tseg ntev ntev rau hauv ces tsam koj niam koj txiv tsis puas yog tej kwv tij neej tsa tej phooj ywg los mus muab tshawb fawb pom ces lawv yuav xav tsis thoob rau yus, es yog ib qho kev txaj muag rau yus. Es thaum kawg kuv los txhawb peb ib tsoom Hmoob kom peb ceev faj txog tej yam zoo li no. Thiab kuv sawv cev ntawm nkawd ob tug thov txog nej ib tsoom cov uas ua YouTube, peb tsis txhob muab nkawd xiam ntxiv mus rau ub rau no lawm. Es muaj lwm peb yuav los mus ntuas nkawd, txhawb nkawd, cem nkawd kom nkawd tig los ua neeg zoo thiab txhawb lossis pab rau peb haiv Hmoob kom tsis txhob muaj tej ntawd tshwm ntxiv lawm xwb. Rau qhov ob hnub no ces kuv seb mas tib neeg tus kab mob no muab tib neeg kaw rau hauv tsev ces tib neeg tsis saib dab tsi ces los mus saib nkawd tej teeb meem lossis tej yam movie uas ua niam txiv zoo li no no ces nws yog ib qho uas tsis zoo li. Es thov sawv daws txhob muab tso li no lawm, es txawm yuav ntuas yuav ua nkawd lub npe los tso nkawd ib tug duab kom paub, luag tej paub tseeb hais tias yog nkawd xwb ces koj ntuas koj qhia nkawd, txhawb nkawd lub zog, pab rau nkawd kom nkawd tseem xav ua neej ntxiv mus. Rau qhov muaj ib txhia siab me me, yog thaum poob ntsej muag loj npaum li no ces nws tsis xav ua neej nyob hauv ntiaj teb no, cia li muab nws txoj sia no txov tus puv tseg pov tseg. Yog koj yog tus uas muab nkawd ua no, es thaum kawg nkawd xav yuam kev es nkawd ces muab nkawd txoj sia no txov pov tseg ces koj kuj yog ib tug uas txhum rau nkawd ib yam nkaus, lossis koj yog ib tug ris nkawd lub txiv thiab. Tiam sis yog koj txhawb nkawd thiab qhia nkawd mus rau qhov zoo, txhawb nkawd thiab txhawb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws txhua txhua lub teb chaws kom nco ntsoov tsis txhob ua li ntawd xwb ces yog ib qho zoo, yuav pab rau peb tsoom Hmoob kom vam meej, pab rau peb tsoom Hmoob kom yus tej tom qab no tej tub tej ntxhais yus hais los lawv thiaj noog, txhob mus pom tej yam kev phem tsis zoo li no nyob rau hauv ces yus hais lawv thiaj noog, es lawv lub hlwb no thiaj tsis xeeb tej yam phem zoo li no, lawv lub hlwb no thiaj tsis mus muab tej yam no ntsaws rau hauv es lawv lub siab thiaj tsis tawv. Yog li ntawd ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tug uas tau los mus muab kuv zaj video no soj thiab noog. Yog hais tias leej twg tsis txaus siab no ho hais rau kuv thiab es kuv mam ho hloov luaj. Ua tsaug ntau nawb.